Hồ 4, Mù Cang Chải. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no ces kuv tseem nyob ntawm lub địa phận tỉnh Lai Châu, yuav txuv ntawm xã Hồ 4 thiab huyện Mù Cang Chải qhov chaw kws tau pob tu ntau ntau na. Ces tam sim no kuv moog ces kuv quay rau tsoom phooj ywg tau saib na. Ib tsoom phooj ywg coob coob noog hais tias txoj kev no puas tau moog tau thiab suav puas khu tau, seb moog los tau los tsis tau no ces tam sim no kuv moog ces kuv quay rau tsoom phooj ywg tau paub na yom. Tam sim no kuv tseem nyob ntawm lub qhov chaw thủy điện tỉnh Lai Châu, txug ncua ntawm lub xã Hồ 4 na tsoom phooj ywg na. Qhov chaw no ces yog lub thủy điện na yom, lub thủy điện nyob ntawm lub xã Hồ 4 huyện Thạch Thang na. Tam sim no ces dej tseem dub kawg nkaus na tsoom phooj ywg, tsoom nam tsoom txwv na, tam sim no dej tseem dub kawg na. Dej tseem dub kawg nkaus li hab thiab na. Hnub no twb tshav ntuj lawm tab mas dej tseem dub kawg na. Tam sim no kuv moog ntawm no moog rau pem kuv seb kuv quay rau tsoom phooj ywg tau paub thiab tau saib seb qhov tau pob tu sab li cas na yom. Ntawm no tu tej lub qhov tau pob luj kawg tau tej no na, hais no tu pem saum u lug. Ntshai kawg. Tam sim no na, tam sim no tsoom phooj ywg saib tim saum na, tim saum ib lub qhov tau pob luj kawg nkaus, txaus ntshai kawg na tsoom phooj ywg, lug no rau tus kev doog kub loj li. Qhov tau pob luj kawg. Tsoom phooj ywg sawv daws saib, qhov tau pob ntawm no mas sab kawg nkaus. Tus sau lug rau nraud haav dej no ua txaus ntshai kawg nkaus na. Tam sim no ntawm no ces cov tuab neeg no tseem tab tom hub kab, tab tom ua xuab zeb na tsoom phooj ywg na. Ntawm no tab tom ua xuab zeb, muaj xuab zeb ntau tshaj plaws li, yoom tsis taag li. Ntawm no tau pob mas luj kawg nkaus lawm, tam sim no dej tseem hlub tag, hlub kawg li. Qhov tau pob mas tu laj vog li xwb, hnub no twb yog hnub xab pes tsawg lawm tab mas dej tseem hlub kawg nkaus li, dej tseem tsis tau yau li na tsoom phooj ywg. Ntawm txoj kev no mus rau pem ub mas coob nkaus tu qhov tau pob sab nrau sub. Tam sim no tsoom phooj ywg nrog kuv moog nrog kuv saib na. Kuv quay maiv zoo zoo, kuv ib txhais tes tsav tsheb ib txhais tes quay xwb, quay tsis tau zoo tsoom phooj ywg lam saib na yom. Ntawm no mas kuv saib txuv ntawm no mas ib yam qhov tau pob tu pem no ntau tshaj na. Kuv tsev pob tas, kuv kev du lug li xwb. Ntawm no ces txuv lub xav Hauv Npuv na yom, txuv lub xav Hauv Npuv kws qhov tau pob tu kuav tsev kuav yam twg ntau ntau na, txuv na. Tsoom phooj ywg nrog kuv saib na. Pem no maiv kaus tab tom khawb pem no, tab tom maiv kaus khawb ntawm no kuv mus, kuv saib mus tau puas tau na. Qhov tau pob qhov no mas yog, qhov no mas yog qhov kws tu qhov tau pob ntau tshaj na. Kuav tsev kuav thwm diam kuav kev pob tag li xwb qhov no. Qhov no mas yog qhov tau pob tu ntau tshaj plaws tam sim no. Tsheb maiv kaus tseem tab tom khawb. Du lug pob zeb ntau tshaj plaws. Tsis kav saib pem saum u, saib kev xwb vim yog kev nplag kawg ces kuv tseem quay ib txhais tes tuav tau maiv quay ib txhais tes tsav tsheb thiab kev nplag kawg ib tsam qhauv tsheb tej no thiab. Maiv tseem tab tom khawb. Nplas kawg nkaus. Kev tseem pov xauv kawg na. Tom pob mas tu laj vog li xwb lauj, txhoov tshaib kawg. Thawj thawj xyoo, thawj thawj zaum kuv pum qhov tom pob ntu ntau zoo li no na. Ib tam neej no, tu ntau tshaj plaws ntshai kawg nkaus, txhoov tshaib heev. Pob zeb pob tsuas pem saum tej no ces du lug ib yam pleev av li xwb. Ob, ces lub tsev tom no na, ob, txaus mob sab kawg, ces lub tsev ntawm tej no pob tag li, dej muab kuav ya tag nrad, ces ua ib sab tag li. Ntawm no ces tsheb tseem tab tom ua ntawm no thiab mus tsis tau lawm. Ob, qhov no ces yog qhov mas dej lug hlub kawg na tsoom phooj ywg, qhov no qhov mas dej lug hlub kawg, dej kuav tsev kuav yam twg ya tag ces yog qhov no nkaus. Ob, txaus ntshai kawg nkaus lauj, tej kev tej no pob tag, pob zeb luj kawg, pob zeb pem roob nram hav nrog lug pas sawv zaus ntawm tej no xwb. Txaus ntshai tag tag li lauj. Txaus ntshai kawg nkaus li lauj. Qhov chaw no ces qhov chaw tsis muaj choj no rau sab tim ub na yom. Qhov no tseem dej hlub kawg ces mus tsis tau ces puab ua ib yam ib lub nkoj na, ib lub nkoj thiaj sau ua hlo nqus tim ub tuaj rau tim no thauj ntsab los yog thauj me tooj thauj tsheb yam twg tej sab tim ub tuaj rau tim no na. Tam sim no tsoom phooj ywg saib, tam sim no tseem tab tom thauj lub nkoj, tseem tab tom thauj puab tuaj na, lub no muab xyoob ua tsis yog nkoj. Zoo li no na. Tsis muaj kev mus, tam sim no dej muab kev ua pob tag, muab choj ua pob tag lawm ces tsis muaj choj thiab tsis muaj kev mus, puab ua hlua zoo li no na, ces tsab mus na. Ntawm tej no qhov tau pob tu pem saum tim ub ntau kawg.